Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama, informa katak hakat votasaun segundu ronde, tanba ne'e husu ba sidadaun hotu, liuliu militantes apoiantes atu kumpre lei Kódigu Estrada, nune'e atividade la'o hakmatek. Tuirmai rona nia deklarasaun. Parese iha tan be segunda ronda. Masih seidauk anunsia, masih ita haree hanesan atividade ba kampaña kandidatu prezidente ne'e dala ruma sei faze tuirmai sei iha. Se karik mak faze segundu ronde iha, ita nafatin husu ba kandidatu prezidente ida-idak ne'e karik iha hela kandidatu na'in-rua. Entaun, kandidatu ida-idak komesa organiza ba sira-nia militante, simpatizante sira, hodi kumpre ita-nia lei Kódigu Estrada. Tanba ba eleisaun prezidensiál, ne'e ba, ita ba eleisaun ba prezidensiál Timor-Leste ne'e ka lae, ne'e hili ita-nia na'i-ulun Timor-Leste númeru 1. Entaun, ita militante, simpatizante sira ne'e, hakarak lakohi tenke obedese lei. Kumpre para depois la'o ba tuir kampaña polítika, labele hetan impedimentu iha dalan. Kada vez hetan impedimentu, balu lamenta, tanba razaun hakarak ba tuir kampaña, mas transporte la iha, la'o ain, ida-ne'e problema. Se kumpre lei Kódigu Estrada, maka sei la hetan impedimentu. Tanba ne'e ita apela nafatin ba ita-nia komunidade hotu, liuliu simpatizante sira ou militante sira ba kandidatu ida-idak nian, karik akontese segunda ronda, favór ida,